yawng shadaw ai. Wunding hku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit. Kan nang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Kan nang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju shakawn nngai law. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe madung tawn na kun dinghku hpe gawde ai rai yang, Karai Kasang gaw dai kun dinghku hpe shaman ya ai. Kun dinghku ngu ai gaw Karai Kasang gawde ya ai rai nga ai. Dai majaw, nye kun dinghku gaw Karai Kasang gawde kun dinghku re ai majaw, ngai manu shadan ra ai, ngu na tatut hta manu shadan yang, Karai Kasang dai kun dinghku hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Kun dinghku de ai, ngu ai gaw, madu wa lit la ra na magam bungli law law nga ai zawn, madu jan lit la nna galaw ra magam bungli law law nga ai. Kasha ni mung, kasha shara hta atsawm akawm nga nna, kanu kawa hpe hkungga la ra yang, dai ma gaw lu su nga mu nga mai, gumring gumrat ai chyeju hkam la nga ai, ngu nna shara chye na shangun mayu re ai. Chyum ga langai hpe hti na nngai. Ehpesu laika daw kaba 5, daw kaji 25, la ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nanhte a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte madu jan ni hpe tsawra nga mu, nga na tsun ai. Lasha ni e, da yaw, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nanhte a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte madu jan ni hpe tsawra nga mu, nga na Chyum laika kaw shadum jahprang ai rai nga ai. Dai majaw dai ni, tinang a madu jan gaw, tinang a hkum re ai, tinang a asai re ai, tinang a nra kaw nna nra, tinang a shan kaw nna ashan, tinang a asai kaw nna asai re hpe chye nna anhte tsawra hkungga manu shadan jang, dai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai wa kashu kasha hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai ni tinang a madu jan gaw, tinang a matu kaja dik ai, hkrak dik ai, tinang a matu ram ging dik ai re ngu nna, tinang Karai Kasang hpe chyeju dum chye shakawn na grai ahkyak ai. Tinang a kashu kasha ni, tinang num ma ni a matu, tinang kawa la langai mi hku nna tsun ra hkra, tinang atsawm akawm tsap ya na, shinglum la ya nna, kun dinghku hpe ga ja ga n shaga ai sha, Karai Kasang man hta angwi apyaw, ga ngwi ga pyaw shaga nna kun dinghku hpe woi awn ai rai yang, dai kun dinghku gaw kaja wa nan ngwi pyaw ai shaman chyeju hkam la na re, ngu nna chye na shangun ai re ai. Ya anhte dai ni zaga yu ga na re, dai ni zaga gaw kaja wa nan shinggan kaw byin ai lam hpe kayat da ai lam rai nga ai. Dai ni zaga gaw yige bum kaw wa htu ai shaloi gaw, hka kachyi chyi shang wa, shang hkrai shang, shang hkrai shang ai majaw, shanhte a sanghpaw li kaba gaw lup wa ai. Shanhte hpe sa hkye ai sanghpaw li alung alawk n nga ai, hka li alung n lawk ai majaw, ala law malawng gaw shanhte nan shanhte si hkam ra mat ai. Hpa majaw nga yang, tinang a kasha ni, tinang a madu jan ni lawt hkra shanhte shakut shaja ai. Tinang jawn na shara gaw, tinang kasha ni madu jan ni hpe mahkra hpai bang kau ai. Dai gaw jawn na shara ahkaw ahkang jaw kau ai. Yige ngu lagyi, ngu lagyi dik ai mungkan ntsa e, yige tawng yige bang lai gaw re ai. Asai lam ni mahkra ge mat ai, asai ni hkring mat ai, salum sai ni hkring mat ai, dai gaw sha la ni si hkam ra mat ai. Dai gaw tinang a madu jan ni hpe tsawra ai majaw, num ma ni hpe tsawra ai majaw, shanhte hpe shawng nna uza jaw ai, tinang asak n hkrung hkra, madu jan ni hpe galaw ya lam rai nga ai. Dai gaw kaja wa nan tengman ai tsawra myit re ai. Yesu Hkristu nan mung, anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa si hkam ai. Dai zawn sha dai ni anhte a asak hkrun lam mung, tinang a num ma ni hpe tsawra ai majaw, dai ni na ala ni gaw tinang nan si hkam ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni tinang a madu jan ni hpe tinang atsawm akawm tsawra nna, manu shadan na makawp maga yang, dai kun dinghku ngwi pyaw ai. Nang nan na madu jan hpe dai hku galaw yang, na madu jan mung na kasha hpe dai hku atsawm akawm manu shadan na asak hkrung wa jang, dai kun dinghku hta shaman ai chyeju hkam la lu nga ai. Ya laga mungdan nkau mi, tinang a madu jan ni hpe grai yu kaji ai, tinang a madu jan ni hpe grai auk dan tsa, gwi madang, wa madang kaw sha tawn da ai ni nga ai. Dai hku n mai tawn da ai. Tinang a madu jan hpe tinang manu shadan nna tsawra yang, manu dan wa ai. Tinang a madu jan hpe tinang manu n shadan yang, dai num gaw manu n dan wa ai. Ya nkau mungdan ni yu yu la, shanhte na htunghking yin chye mu, hkan e anum ni hpe grai ning ai, num ni hpe grai shagrit ai ni nga ai. Lagaw npu kaw na, numhpu langai zawn sha tawn da ai ni nga ai. Dai hku n mai e. Ya ni paw mungdan gaw, Hindu bada shang ai grai law ai. Dai majaw, anum langai mi hta anga langai gaw grau nna manu dan ai, ngu nna shanhte ni gaw dai hku masan ma ai. Kalang mi na, Arab mungdan na madu jan madu wa lahkawng gaw, shan lahkawng galoi mu dai myu de, ayin na hkrun lam pru hkawm chye ma ai da. Dai ni mi na ahkying aten hta ndai chyinghka sin ai hpyen la, ju hpyen la wa gaw, n chye na a lam law law mu mada wa ai. Dai ni mi gaw n sharang lu ai majaw, shi a madu wa hpe ning ngu nna sa san ai. Daw, nang hpa majaw na madu jan hpe gumra n jawn shun ai rai? Hpa majaw nang sha gumra chyu jawn ai rai? Ngu nna san yang, gumra hpe grai matsan dum ai majaw, nye madu jan hpe n jawn shun ai da law, gumra hpe matsan dum nna madu jan hpe n jawn shun ai. Oh, dai hku yang gaw kaja sai. Hpa majaw na madu jan hpe gumra shawng gaw hkawm shun ai rai? Ngu yang, oh, dai gaw ndai hku nga ai. Ndai ngai sa wa lam gaw e, bawm hkam tawn da nga, shiga na ai majaw, ngai sa wa hkrun lam shagu gaw bawm hkam ai nga, chyu chyu na ai majaw, nye a madu jan hpe shawng gaw hkawm shun ai re, nga na shi htai ya ai. Si yang mung, nye madu jan shawng si u ga, ngu ai lachyum rai nga ai. Shi madu jan hpe gwi wa hku kapaw si mat u ga, nyau hku kapaw si mat u ga, ngu ai lam rai nga ai. Shi a madu jan hpe gumra gaw n jawn shun ai hta n-ga na, gumra shawng gaw hkawm shun ai, madu jan hpe tsep kup manu n shadan ai lam rai nga ai. Ya nkau mi, num kaji ra ai la ni kaning nga ta? Madu jan hpe si na la ni rai nga ai. Nye madu jan ya mung n chye si si, matsa lu, matsa lu, shingyi shana, adup zingri ni nga ai. Dai hku n mai. Tinang a madu jan gaw, tinang a shan kaw na re ai, tinang a nra kaw na re hpe dum ra ai. Karai Kasang jaw ai, manu dawdan n lu ai, kumhpaw kumhpa re, ngu hpe anhte ni manu shadan tsawra jang, Karai Kasang dai kun dup hku hpe tsawra nna shaman ai chyeju jaw ya ai. Na lagaw yu nu hpe nang mahti ai n ra i? N ra ai zawn, na madu jan hpe nang mahti ai n kaja ai. Na madu jan gaw na a hkum re, na a shan re, na a sai re, nan lahkawng gaw lahkawng n rai, langai sha rai nga myit dai. Hkumhkrang malu lahkawng rai timung, pawng yang langai sha re ai hpe chye na ra ai. Dai majaw, tinang a madu jan ni hpe tsawra ga, hkungga ga, madu jan ni hpe tsawra ai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam re ai. Tinang madu jan ni hpe shim lu lam jaw ai lam gaw, Karai Kasang jaw da kumhpaw kumhpa hpe manu shadan ai lam rai nga ai. Gaja wa Karai Kasang jaw ai hpe manu shadan yang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya nga ai. Chyum ga langai hpe matut si mayu nngai law. 1 Petru laika daw kaba 3, daw kaji 7 hta, dai hte maren lasha ni e, chye chyang ai hku hkan nna n-gun kya ai hkumhkrang ngu ai numsha hte kanawn mazum nga u, da yaw. Lasha ni e, da, chye chyang ai hku hkan nna n-gun kya ai hkumhkrang ngu ai numsha ni hte kanawn mazum nga u, nga na tsun ai. Nanhte a akyu hpyi ai ga, gang kau ya ai n hkrum myit ga, shanhte hte asak a sali wunli akyu lu la na ni hpe zawn, shanhte hpe hkungga la na di mu, nga na tsun ai i? Shanhte hte maren da yaw, asak a sali wunli lu la na akyu hkam la na ni hpe zawn, shanhte hpe e hkungga la na di u, nga na tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, na a num ma ni hpe tsawra u, shinglum lam jaw u, nang akyu hpyi ai ga hpe Karai Kasang shingdu n kayin kau ya na matu, tinang a madu jan ni hte kanawn mazum nga ra ai. Tinang a madu jan ni hpe atsawm sha manu shadan hkungga ra, tinang a asak sali wunli hkam la na zawn i, tinang a asak hte maren madu jan ni hpe tsawra ra ai. Ya nkau la ni re n la shi yang gaw, ga an tsawra e, nang gaw mungkan ntsa hta nye a matu sawm dik htum, tsawra e, nang gaw mungkan ntsa nye a matu kaja dik htum, nang gaw nye a matu shata shaga ni hta grau tsawm ai, mungkan ga hta grau tsawm ai, hpa hte mung manu dawdan n lu ai, nga nna shingwi shapyaw nna shingnyam la ai ni nga ai. Dinghku de wa ai ma langai lu, ma lahkawng lu jang, madu jan hpe n tsawra wa ai, madu jan hpe gwi hku mu wa ai, wa hku mu wa ai, madu jan hpe gwi hku mu shabung, wa hku mu shabung ai ni nga ai. Dai hku n mai rai re ai. Gaja wa mahkawn shabrang kaw nna, tsawra ai, tsawra ai myit hte gumgai baw hpraw wa rum du hkra anhte tsawra nga na grai ahkyak ai, ngu nna sara gaw chye na shangun mayu ai hpaji jaw ai re ai. Dai hku n rai sai nga jang, tinang myit dik lam n lu wa, madu jan ni hpe myit n dik jang, shinggan de na ni hpe ra wa, dai hku galaw jang, kutnung hku gaw chyeju hkalut kau wa ai, kutnung hku gaw sadi run ai majaw, dai kutnung hku gaw Karai Kasang a shaman chyeju n wa, shaman chyeju jaw na matu sa yang, nta chyinghka lam kaw du ai hte hpe nhtang mat wa, shaman chyeju hkam la mayu ai kutnung hku byin yu jang, tinang a madu jan hpe tsawra manu shan na grai ahkyak nga ai. Ya nkau mi, aw, ngai num ndai hpe la grai shut sham sai, nga na tsun ai ni nga, dai hku n mai myit dai, ya mahkawn nkau mi na ga ai. Brang num la ngut ai hpang, hkawn tsawm kalang mi bai mu, dai shaloi brang a myit hta kalang bai kajam mu a, bai nga. Brang a myit hpe chyinglau ya ai hkawn sha nang hpe grai nan marit ai, grawk grawk grawk, nga mahkawn ning nga, dai nga hkawn ya byi ayin kau dat nga zawn nga i. Tinang a madu jan hpe moi na zawn anhte ni chye tsawra ra, mi na zawn anhte shinglu lam jaw ra, moi nang kaba ai n re, ya mu ba kayin yu le, dai she tsawra myit ajet re gaw, mahkawn ten ten gaw, ba she ba, ba she ga, sanap hka she tsai ga hka mata ai. Hkaw kundung hku re yang matsa u le, sanap hka ma ni man ai mata dan u le, apup dan u le, sakse re na nga, kundung hku pyaw na rai nga le, ya mu ba u le, moi saw e na matu ba na ai matu hkum bat mari da nga, ya mu ba mari da yu le, hpa gaw mari da i, dai hku na grang majoi mi shingnyam na dai n hkrak ai. Madu jan ni hpe anhte ni atsawm agawm chye tsawra na manu shadan ra, shagrau u, nye madu jan gaw myit su la ai law, kaja dik ai law, aram la ai law, ningnu e, nang hpe grai tsawra ai yaw, an wa ai ni matu kaja dik ai ningrum tau nang rai ndai, nang gaw grai byin ai, nang gaw grai myit su ai, grai tsawm ai ngu yang, anum ni grai myit dik ai, shaloi shat mai mu mu ni shatu jaw, na kasha ni hpe atsawm agawm ni sharin ya, nang kaja hku tsun ai majaw, na madu jan mung na kasha ni hpe kaja hku chyu tsun ya na, dai kundung hku nga ngang gring ai shaman ai, chyeju hkam la ai. Nye madu jan gaw n tai ai, nye madu jan gaw n byin ai, aka ka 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 nga gra mara nga tsun jang, na madu jan ni myit daw ai, ma ni hpe atsawm n kam shaga ya, shat samai mung atsawm n kam galaw jaw u ai. Nang shagrau jang, na madu jan kaja wa byin ai, hkrak ai, tai wa na re ai. Nang n shagrau la, kadai shagrau la na re? Nang n shagrau, kadai wa sa shagrau ya na re i? Tinang nan shagrau la ra ai. Tinang nan shagrau jang, tinang madu jan gaw nang tsun ai ga hpe n-gun lu nna grau nna, hkam kaja wa na, ngwipyaw wa na, dai kundung hku hta myit dik nga na re ai. Karai Kasang jaw ai gaw nye a madu jan ndai rai sai. Mungkan ntsa ngai hte htap htuk dik htum, nye ntsa kaja dik htum, nye a matu hkrak dik htum re ngu nang hkam la u. Karai Kasang jaw ai kumhpaw kumhpa re na hkam la jang, shaman ai chyeju hkam la na re ai. Ya nkau la ni, dinghku di e ma dap hkun she grup sai i, shamai mu e nga kalang mi mu n tsun, aka ka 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 ka, shamai ntsin gaw shingsan san shalaw ra ngu, alu lu, aw nang hkrai wa zawn mata lu gaw, gwi zawn mata gaw, wa zawn ahpak sha kau nga na, dan nga tsun ai ni nga, kalang nang gaw hkyi shan zawn e, wa du shan zawn e, mu shadu jaw yu le, nga shan mung shapyaw jaw yu rit ai, wa shan mung shapyaw jaw yu rit le nga, ta mu hkra shamai gaw n tam wa, madu jan ai shalu hkrai shalu sha dai zawn e la ni hpe gwi shan shapyaw jaw mu, madu jan ni hpe kalang mu n shagrau, shamai mu nga kalang mu n tsun, kundung hku lit hpe atsawm n lu la na dan nga tsun ai ni, manu mana mayam num mari da zawn re ni nga ai, dai hku n mai galaw ai, madu jan ni hpe atsawm ga ngwi ga pyaw shaga nna, atsawm agawm galaw wa jang i, anhte ni ngwipyaw ai, chyeju hkam la ai, ningnu e, wa shan sha na zawn nga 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 jang, nang dai sha tsun nu, anum ni chye dik gat sa na wa shan hkrak ting shadu jaw na ra ai. Shana de tsun, ningnu e, u shan sha yang, ngai na nhten nai u shan sha mayu ai law nga jang, mari jaw rit ngu byin tsun da, bang jahpawt na madu jan, htaw, u shan la wa na atsawm shadu jaw na ra ai, ningnu e, nga lagaw zawn re, wa lagaw zawn re, sha mayu ai law nga jang, chye nga num ni i, la wa na wa shadu jaw na ra ai, dai hpe anhte num hpe ga ngwi ga pyaw shakaw tsun jang, num ni grai na ra ai, num ni grai myit dik ai, nang hanu tsun ai galaw ya rit pyi n nga ra, num ni galaw ya na ra ai, dai hpe anhte chye na ra ai. Num ni mung tinang a la ni hpe hkungga ra ai, la ni hpe myit dik ra, ngai la ndai wa kaw wa she shut sam sai ngu hkum myit, ndai la wa gaw nye a matu Karai Kasang jaw tawn da, nye a madu wa majing re, nye a madu wa nan rai sai, ngu nna na, hkungga la ra jang, na madu wa grau nna hkungga la ra, hkungga la ra wa hkra galaw na, nanhte kunu gaw chyeju jaw na ra ai. Nye madu wa gaw n byin la ai, nye madu wa gaw n ram la, ka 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 ka, ngu na ni taw nga, na madu wa kam ram na n re ai. Ha, ning wa ai nang gaw, an nu ni kamhpa ging dik ai kawa she rai nga ndai. Kundung hku lit hpe mung atsawm chye la kawa la rai ndai. Ning wa ai myit su la ndai. An nu ni grai hkungga yaw, grai tsawra yaw, ngu yang kawa la ni grai myit dik ai. La ni galaw ra magam bungli hpe num ni n mai galaw kau ya ai. Dai la wa hpe galaw shangun ra ai. Ya nkau ni, hpa baw galaw ta? ala ni galaw ra magam bungli hpe, anum ni hta galaw kau ya, taw la ni gaw hpa sa galaw sa na n rai, la ni shara gaw num ni shang shaga kau ya, num ni chyinglaw kau ya, dang la ni hpe manu n shajan ai, n hkungga tai gaw, dai majaw la ni hpau, hpau kapaw pru mat wa rai nga ai. Tinang a la ni n kapaw pru wa na matu, tinang atsawm agam la ni hpe chye hkungga na la ni shara hpe tinang chye tawn dan na chye galaw ra ai. Num ni gaw hpaji myit sumru chye, tsikku yin chye, dai majaw la ni hpe tsun dan ra i, tinang mai dawdan ai, ning wa e, anu wa ni ndai hku galaw yang kaja na kun, dai hku mu mada ai le ngai, ala wa gaw, ningnu e mai kaja nga, galaw ga, dai hku kaja nga, rai ga, nga na i, confirm galaw, ati pyu ai i, shagrin ai, kyet di dat ya jang she mai ai. Tinang mai dawdan ai, la ni gaw galoi mung confirm galaw ya ra, ati pyu ya ra, shagrin dat ya ra, tinang n mai dawdan ai, ala wa hpe dawdan shangun u, ning wa dai galaw yang kaja na kun, ning wa ra hku rai ga, i yang mai sa ningnu kaja nga ai rai ga, dai hku di ga, dai hku rai ga, ma hpe jawng bang na gaw, dai hku rai sa, gumhpraw dai hte rai ga, ngu na atsawm dawdan ya, ya atsawm agam, dai hku dawdan ai hpe hkam la jang kun, dai hku grai ngwi pyaw ai, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Dai ni lang nkau mi madu jan ni hpe n chye tsang ai ni nga ai. Madu jan ni machyi makaw na wa sai nga jang, ya bai machyi wa sai ngu, htaw gawk ai wa ip hkala hka taw nga u, tsi mari jaw ya na i, nga jang dai num nang e ga n shaga sai. Aka, ni madu jan dai dai gaw, num nang nang gaw, lachyum nat npu yoga ngu gaw, hpa yoga re pyi n chye, yoga mung dai ram sawng dai ga, ala la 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 la, yoga mung htat dai ga, yoga masumpu masumpa prat dep ana re kun, ngu na tsun ai, dai shana nang hpe shat n shap jaw sai, ga mung n shaga sai, na madu jan grau machyi wa na ra ai. Tinang a madu jan ni hpe machyi wa majaw, ningnu e nang gaw hkum she n pyaw nga ndai, ayi, ningnu e wa rit wa rit hkum she hkut kau dat hka, ungsi hte hkut ya, ungsi hte n htuk ai rai jang mung, sha sau hpe kangau ya, sha sau hpe kawu shagawp kau na hkum hkut ya, hkum hkut ngut jang ningnu, ndai tsi lu dat u, ndai tsi lu ngut jang, salat shapraw kau ga, yup ra ni asan di na, hkyen ya na, dai gaw shayup tawn dan na, salat ni shapraw ya, hpajet ni la tawn na, kasut ya, na yu hpe yu dan, tinang a kasha ten, wa ten du wa jang ningnu ma sa kan tau dat na, n na yaw, ma sa kan tau la ngu, ngut na ma ni, bu hpun palawng ni galai ya, shapaw dik ni atsawm noi tawn da ya, salat bai wa htim kasut, kasut na bai tawn dan na, ra ai madu jan galaw nga, sha samai galaw, sha gawk de yu na, wa ni kashin, namdum ni kashin, sha shamai ni galaw bang mat wa, kruk e krak e nga jang, num wa pyaw ai, ayi, nye madu wa, sha shamai galaw nga ai, tsun n ra hkra galaw nga ai, nga grai myit dik ai, anum ngu ni yup ra gaw majawn magoi, n wa yup ai yaw, mala shala ha, hkumhkrang n dang hkra sha n machyi yang, n wa yup taw ai, num ngu ni gaw grai sha gaw gaw shachyip jaw ngu bungli galaw kyi nna, nga ai ni rai nga ai. Dai majaw, tinang a madu jan hpe atsawm agawm chye tsang jang, anum wa machyi ai pyi bran na hkan yu wa na, wa galaw nang na ra ai. Dai hku na anhte madu jan ni hpe atsawm agawm anhte ni makawp maga, tsawra manu shadan jang, anhte ni grai kaja ai. Nang na madu jan hpe alalala yoga sip e ngu na hkum tsun, ningnu hpe tsawra u, i, na madu jan hpe tsawra u, anwa ni a kanu e, ningnu e, i, nang gaw myit su la ndai ngu na shagrau u, anum ngu ni gaw pwa ya re da ya anhte la ni nli dum, kachyi sha law ai num ni a tayin kaw bang dat ya jang, e rai, dai num wa kaba dik ai ma shangai ya, nang na madu jan hpe busi busi shau shi shau shau wa nga tsun jang, hpang jahpawt nang hpe busi busi shau shi shau wa tsun na matu, hkrak hkra tsun sai ngu hpe nang la sha taw nga, madat sha taw nga, tsun nan tsun na ra ai. Ningnu e, myit su la atsawm ai, nang gaw grai kaja i, ga ngwi ga pyaw hte shaga chye ndai, ngu na tsun ndai num ni ga ngwi ga pyaw chyu shaga na ra ai. Nang gara hku sharin tawn yang gara hku tsun na ra ai. Nang marawn jang, num dai htam manga marawn na ra ai. Num dai nang hpe kaja hku law law tsun jang, num dai nang hpe grau na manga htam manga kaja hku tsun na ra ai. Madung gaw anhte la ni num ni hpe kaja hku chye tsun na matu, grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Lang lang la ni shinggan kaw na pa pa nga na wa yang num ni tsun chye chye ai. Ning wa e wora mari ga, ndai mari ga shing rai, ning wa e mawdaw mari ga, singke mari ga yang lang gaw mi pawt e. Mani na han nang gaw, nang wa pyi bungli ba ba nga wa yang, dai ni tam dai ni sha gumhpraw pyi n law hkrawng, wora mari ga, ndai mari ga, nga na pawt ai ni nga. Dai hku n mai pawt ai, nang dai hku pawt sai kaw na, na madu jan myi dagup mat sai, myit n pyaw yang hpa n kam galaw ya i, chyeju mung n hkam la wa ai. Num ni gaw shanhte hpe mawdaw mari ya na matu, singke mari ya na matu, dai mari jaw na matu, ra na tsun ai n re. Kun dinghku a matu, num ni gaw sikku yin chye ai, ngut na madu wa ni hpe tsun dan chye ai, atsawm madat ya ra, kaning re ba timung madat ya ra, num ni gaw tinang myit da ai sikku yin ni madu wa hpe tsun dan na matu, hkyen tawn da yang, madu wa ni hpe n lu tsun dan yang, madu wa aten n jaw yang, htaw laga ni hpe tsun tawn da taw nga, hkum shaga ngai n rawng ngai, yuk shin yu ra ngai, ngai awng la nsang htawng hkat e yu ra, hkum shaga yu ngai bulung htawng paw yu ra, Korea ga yu ra, ging sup ra, hkum she ngwi ra, n mai ai, dai hku galaw jang na madu jan gaw tsun yu, kadai hpe n lu tsun jang, ma ni hpe tsun wa na, htaw laga ni hpe tsun kau wa, dai majaw, ningnu mai sa mai sa tsun dit, tsun dit, Ningwa madu mari ga, singke mari ga, mai sa, mai sa, mari na re, ningnu e, akyu hpyi ga, anu wa ni jawm shakut na re, masha ni nga zawn, anu wa ni nga lu hkra shakut ga, ngu nna num ni hpe tsun yang, num ni grai mi dik ai, kaja wa, num ni gaw myihtoi, num ni gaw, kaja wa num ni mung myihtoi langai hku she rai nga lu, la ni e, shanhte ni tsun chye, myit sumru chye hpe shanhte n-gup na tsun shapraw wa hte maren, la ni hkap la yang, kaja wa byin nan byin ai lu, nanhte chyam yu mu lu, num ngu ni hpe anhte ni n mai yu kaji ai, ahtin n mai de ai, kaja hkra tinang a madu jan ni hpe manu shadan hkungga tsawra na gai, ahkyak nga ai, chyum ga langai hpe hti na nga ai. Dai Hpung gaw Hkristu a npu e taw nga hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta e madu wa ni hkang e hku hkan nga u ga, nga na tsun ai. Dai Hpung gaw Hkristu a npu e taw nga hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta madu wa ni hkang e hku hkan nga u. Hkristu a npu hta nawku hpung gaw taw nga ai zawn, dai ni numsha ni mung madu wa a npu e nga nna, madu wa hkang e hku hkan nang hkan sa nga na grai ahkyak ai. Madu wa hpe tinang a shara kaw n mai n dan, madu wa hpe gaw madu wa hpe zawn na hkungga ra ai. Ya Japan num ni gaw grai chye hkungga ai madu wa ni hpe garai langai hku na ngu, hkungga ai rai nga, naw ai rai nga, dai ni tinang madu wa ni hpe atsawm agawm hkungga wa jang, kamhpa ging ai kundung hku lu la na re, ngu nna shara hpaji jaw ai re ai. Ya kundung hku di ai shaloi, ngwipyaw na npawt gaw, Karai Kasang a man, masha a man, n mu lu ai lamu kasa a man, hkungran ngut sai kaw na gaw, san seng ai rai sai i? Dai majaw, ip gawk kaw na hkum sai shan kanawn mazum ai hpe anhte ni, ningdang kalang n mai ai, madu jan hte madu wa hkum sai shan mayu nga ai ahkying aten hta, pye le hkra i anhte ni galaw ya ra ai. Dai n re yang, gara hku mung dai kundung hku ngang grin na n re ai. Ya madu jan hpaw pyan ai, madu wa hpaw pyan ai ni, ndai ip gawk kaw na bungli hpe asin pye hkra na le mu chye na ya ai lam n nga ai majaw rai nga ai. Ya masha ni tsun ga ai, ga nga ai. Ip gawk kaw na bungli pyi naw gaw, sin pye lam n nga yang, ngam ai shinggan na magam bungli asin pye na ngu gaw, kachyi mi mung hkum myit mada mu, nga na tsun ai, ga na ga ai. Dai majaw, dai ni anhte ip gawk kaw na magam bungli hpe anhte ni atsawm agawm chye na ra ai. Ya nkau num ni la ni mi grip yang n chye na ai ni nga ai re lu, la ni mi grip yang chye mu, saw ai re chye yang hkraw ya mu, i, nkau la ni saw yang n hkraw ai ni nga ai, lungjawn wa yang hkringgyit jahkrat gaw, amya jahkrat gaw, abye dagup kau dat ai ni nga, dai hku n mai galaw ai, tinang gaw shi a madu jan rai sai majaw, saw yang hkraw ya mu, dai n hkraw jang shaman chyeju pat wa ai, ala ni gaw hpa hte bung a ta nga yang, jak singke hte bung ai nga na sara kaba langai mi gaw, shi dai hku tsun ai rai nga, mawdaw jak singke ni gaw, jak sau ma wa yang, sau bang la ra ai, la ni mu, hkum sai shan n kanawn ai, masum mali ya bat mi nga wa jang, machyoi she kanawn mayu katu ai. Dai majaw anhte ni chye ra, la ni mi grip jang hkraw ya mu, mai ai, mai ai, ning wa ai, mai ai, myit dik hkra galaw shangun u, dai hku yang kundung hku hpaw pyan ai lam n nga ai. Ya nta gaw sep ai mu mu shadu jaw ai, ala gaw shinggan de gumhpraw ma hkam hkra, n dam sha hkawm, n mari sha hkawm ai gaw, madu jan shadu jaw ai hpe mu mu sha na nta gaw sha nga ai. Rai timung, madu jan mu mu mai mai n shadu jaw ai, ala gaw shinggan de gumhpraw shaw na mari sha hkawm ai na ra ai. Dai zawn sha, tinang a kundung hku hta madu wa ni hpe ip gawk kaw i, hkum sai shan kanawn mayu ai hpe shi myit dik hkra n kanawn shangun ai nang, hkringgyit jahkrat kau dat jang, nang abye dagup kau jang, gang a shi ari jahkrat kau dat jang, dai ala wa htaw shinggan de tam sha hkawm mat wa na ra ai, htaw shinggan de nga sha hkawm mat wa na ra ai. Shaloi, nang hpe n tsawra sai, shi hpe hkum shan kanawn shangun ai htaw, numsha ni hpe shi a madu jan hku tsawra wa na ra ai. Nang hpe nta na sabu mu, sha shamai galaw jaw ai, anum hku mu wa na ra ai. Nang hpe mu abyen wa, abye wa, dai n re, re ai dai majaw, tinang a madu wa ni tinang hpe manu shadan shangun mayu jang, laga de n tam sha hkawm shangun mayu jang, i, hpaw pyan ai n ra jang, hkraw ya u, mai ai, ning wa ai, rai u, galaw u, i, nang myit dik hkra galaw ngu na hkra di u. Dik hkra galaw u ngu na ahkaw ahkang shi u ya ra. Nang n shi u ya, nang chye hku yung na abyi dagup kau dat, hkringgyit jahkrat kau, amya jahkrat kau jang, htaw, စမောလေ, စမောလေ, အရမ်း ကဲ, re, 16 နှစ်သမီး, 15 နှစ်သမီး, oh, 18 နှစ် ni hte nga sha hkawm wa na ra. Dan re n ra jang gaw, tinang a madu wa ni hpe anhte ni atsawm agawm i hkraw ya ra ai, majoi mi n mai pawt ai, aw, nye madu wa ra sai, galaw ga ngu na ahkaw ahkang shi u ya ra. Dai lam gaw san seng ai yaw, madu jan madu wa kaw Karai Kasang alak mi re, kumhpa kumhpaw kumhpa jaw da re. Ndai lam gaw san seng ai re ai, hpa majaw nga yang, madu jan madu wa rai sai i, Karai Kasang a man, masha man a hkungran ngut sai majaw, စိတ်ကြိုက် လုပ်လို့ရတယ်, hpa n tsang ra ai i, madu wa hpe mu, Hkum galaw ngu na n mai tsun ai, nang chyinghka lam pat jang, shaman chyeju pat na, nang chyinghka hpaw u, shaloi shaman chyeju hpaw wa na re ai, ngu na chye na shangun mayu ai. E, la ni e, dan ngu na la ni hpe chyu n-gun jaw na hkum hpring mu law. Nanhte mung tinang a madu jan ni hpe myit dik hkra tawn da ra ai law, tinang a madu jan ni hpe myit dik hkra n tawn da jang gaw, hpaw pyan wa ai, Chyum laika kaw yu ai shaloi, hpaw pyan wa nga re lu, npawt nhpang laika kaw hti ai shaloi, Putihpa jan a lam hpe mu lu ai. Putihpa wa gaw, Hpara-u hkawhkam wa hta manu mana ahkaw ahkang ana nga ai wa re. Bungli grai law ai majaw, shi a madu jan hte rau n lu wa nga ai, madu jan hpe aten n lu jaw ai. Madu jan mung madu wa aten jaw na hpe grai ra ai. Madu wa hte rau nga na hpe grai ra ai rai timung, madu wa gaw madu jan gaw n lu wa ai, shi gaw n lu du wa ai majaw, hkum sai shan hpyi gaw hpyi wa, kadai hpe gaw n chye saw, n rai ni dai gaw tsawm tsawm htap htap re, htaw maigan masha ju shabrang, Yawsep nga wa jang, Yawsep hpe mu jang, Yawsep hte yup mayu wa, Yawsep ngai hte yup ga, nga kalang a saw ai ne, lahkawng lang a saw ai ne, shingnyim shagu da yaw, myu soi ai da, yaw, hpaw pyan wa ai. Dai gaw hpa majaw hpaw pyan wa ta, ta u wa, madu jan hpe aten n jaw ai, dai hku kabai da ai majaw, hpaw pyan wa ai. Ya, Laban nkau mi madu jan ni hpe, rai ba hte tawn kau da, num ma ni hpe nta tawn kau da nna, hpakat de lung mat wa, payin maw de lung mat wa, ja maw de lung wa na, gumhpraw wa tam nga taw ni, sumpum sumpam jan ni hpe ja gumhpraw ra n rawng hkra gaw, shagun jaw ya nga ai. Hka rai timung, madu jan ra ai gaw, ja gumhpraw hta madu wa tinang makau nga nna, shim shim lum lum woi awn na matu ra ai rai nga ai. Bat mi hta kalang mi ram kagat wa, shata mi hta n law dik, kalang mi ram mau lu wa hkra, tinang a madu jan kaw lu wa na grai ahkyak nga ai. Ya nkau mi dai hku mungdaw hte tawn kau da, jai ba hte ap kau da, jai wa ba wa gaw ma hpe jawng tau jawng sa galaw ya, Laban jan wa hpe ra n rawng hkra mungdaw kau ya hka, Laban jan wa gaw madu wa naw tsan aten n jaw naw na wa jang, mungdaw kawt ya jai ba sara wa hpe she tinang a madu wa hku mu wa, madu wa hpe gaw, wa gaw htaw de nga jang gaw, madu wa hpe gaw madu wa hku mu wa, tinang hpe mungdaw kau ya hpe madu wa mu hku mu wa na, dai wa hpe madu wa shatai la gaw, mungdaw mu gau shangun, shi hpe mu gawt shangun i, hpaw pyan wa lam nga ai. Jaw mawa mung hkan hte ta kung hkawm ai la ni e, tinang a madu jan nga ai nta buga de wa u lu, shata mi ram kalang mi gaw lu wa hkra wa, dai hku n wa jang, na madu jan Putihpa jan byin tai na lu, Putihpa jan gaw Yawsep hpe ip saw sadi ndung hpaw pyan wa lu. Dai majaw mawa mung hkan hte ta kung hkawm ai la ni e, lawan wa u lu, hkum kabu mu lu. Nang atsawm sha dawdan na, nye madu jan kaw ngai shata mi hta kalang mi lu wa hkra shakut na i? Shing na shata lahkawng hta kalang gaw lu wa hkra shakut na ngu myit nga ra ai. Myu tsaw brang ni e, tinang a madu jan kaw shata mi gaw kalang mi lu wa hkra wa mu ya, myu tsaw brang jan ni sadi ndung titsa hpau ai ni grai nga ai, hpa na ta? Shanlawt dap kaw chyu rawng na, htaw bum de majan sa kasan na, dai kaw hkrai nga, ahkaw ahkang n jaw, nta ga de madu jan ni sadi ndung hpaw pyan wa, tinang sha hkam sha dai majaw dai ni, du tai ai ni mung, ra jang ra ai hku na e, shata mi daram kaw na ahkang kalang gaw shayu ya ra, madu jan hte wa nga u ga, kun dinghku lum tsi byin na matu wa ra ai, kun dinghku ngang hkrin na matu wa ra ai. Tinang dai hku na n wa ai nga jang, tinang madu jan ni hpaw pyan mat wa ni grai nga u ya, dai hku sakse hkam wa ni grai nga. Dai majaw, dai ni, anhte madu jan madu wa tai sai ni, tinang a kun dinghku kaw ngwipyaw na matu gaw, ndai grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe chye na shangun mayu re ai. Dai ni, tinang a madu jan hpe aten jaw ga, madu jan ni mung madu wa ni hpe hkungga la ra ga, rai yang kun dinghku ngwipyaw na re ai. Dinghku di ai shaloi, na a amyu, nye a amyu ngu na n tsun ga, na a kanu kawa hte maren tawn da ga, tinang a kagu kamoi hpe tinang a kanu kawa zawn tsawra ra ai, agu e, amoi e, grai chyeju dum ai yaw, ngai nanhte kanam lu tai ai majaw grai kabu ai, nye a dingla tai na wa hpe shangai ya ai majaw grai chyeju dum nngai law, agu e, amoi e, ngu nna tsun u, grai kagu kamoi ni pyaw dik ai. Ning wa e, ngai nang kaw wa lu ai majaw grai kabu arawng la nngai, ngu nna tsun na matu wa grai pyaw ai. Dai zawn sha ala ni mung, tinang a kani katsa hpe kanu kawa zawn tsawra chye ra ai. Anyi e, atsa e, ngai nye a madu jan hpe shangai ya majaw grai kabu nngai, chyeju dum dik nngai, ngu nna hkungga la ra, manu shadan na tsun u, rai yang dai kun dinghku ngang grin na re ai, na amyu, nye amyu, na amyu n kaja, nye amyu n kaja, ngu nna tsun jang, dai kun dinghku galoi mung ngang grin wa na n re ai. Dinghku ngang grin mayu yang gaw, shada tsawra hkat nna, tinang a kanu kawa zawn tsawra ra ai, la ni mung chye ra ai. Ningnu e, sat sat sa mayu ga wa ga, shaman ga wa la ga, lit wa gun jaw ga, n-gu nnan mam nnan wa gun jaw ga, ngu nna galoi mung tsun u, mayu ga de shaning shagu, lit wa gun jaw u, shat nnan ni wa gun jaw u, kyu hpyi shaman ga wa la u, dai hku wa la jang, chyeju n hkun lut ai, kun dinghku byin na re ai, ring chying gan ga chyeju mung hkam la na re ai, kanu kawa hte tsan tsan htingbren pru na nga ma jang, kanu kawa gaw shaman ga wa la u, ning wa ya gu moi kaw wa ga, shaman ga wa la ga, num ni tsun u, dai hku tsun na wa jang, shaman e chyeju lu la na ra ai. Dai majaw, dai ni, shara n-gun jaw mayu ai gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta manoi nna, kundung hku hpe tsawra manu shadan u. Na madu jan hpe tinang a hkum sai shan re ai majaw, Karai Kasang jaw ya kumhpaw kumhpa re ai ngu nna tsawra u. Karai Kasang hkrung ai mungga hte gade u. Hkum sai shan hta ra n rawng hkra, hpyi si ya u, parami hpyi ya u, saw shagu, hkum ningdang, ningdang jang chyeju pat na ra ai. Tinang a madu wa hpe ahkaw ahkang jaw ai, tinang a madu jan hpe ahkaw ahkang jaw ai, shinglun lam jaw ai, ra n rawng hkra, makau kau nga ya ai, i, aten lu jaw ai lam gaw kaja dik ai lam re ai. Madu jan madu wa, na amyu nye amyu ngu hkum matsun, yawng hkra gaw tinang kanu kawa hku nna tsawra manu shadan na kaja hku hkam la u, rai yang, ngwipyaw Hkristan dinghku lu na, lu de na re, ngu nna shara ndaram mi n-gun jaw ai re ai. Yawng hkra ngwipyaw Hkristan dinghku hpe hkam la lu mu ga, Karai Kasang a man masha man hta myi man pa kun dinghku byin tai wa u ga, ngam nga mungga hpe shara hpang na shada bai matut sa na re ai. Grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna madat hkam la mayu ai hku mi rai rai, hpaji jaw mayu ai hku mi rai rai, hpaji hpyi san hkam la mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na sara na WeChat ID gaw, Hoshana 1145 re ai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang mi bai sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all. Sawm chyap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Kam lang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm chyap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Hkristu up ai dinghku nan